Progress Party tanpa kenal hakaan tarik bakatik progres kan lem ngapot nawe yapi kiet coba neba yongi nyam deng kisau parti bahkan job kayu mau progres party kan yodel Constituency Sashi Sepan Nyenya Teli Akaseng Riulung Kaseng UDP Kikam Baba Pila Yoi Mentaga Kenti Ya vote Betartar Kan Long Nong Yalam Ya Kasorkan